Hey guys, Mrs. Klein here. We're going to do another 1-minute phonemic awareness activity. This is level D2. All right, go ahead and say fender. Now say fender, but don't say fen. We're left with der. Good job. All right, guys, go ahead and say jersey. Now say jersey, but don't say jer. Z. All right, guys, say cable. Now say cable, but don't say K. Bull. Good job, guys. All right, now say magnet. Now say magnet, but don't say mag. Net. Say ignite. Now say ignite, but don't say ig. Night. Good job, guys. All right, say husband. Now say husband, but don't say ben. We're left with hus. Okay, guys. Say gentle. Now say gentle, but don't say toll. We're left with gen. All right, say laundry. Now say laundry, but don't say dree. Yeah, we're left with lawn. All right, guys, say advice. Now say advice, but don't say vice. We're left with ad. Okay, guys, say journal. Now say journal, but don't say null. We're left with jur. Good job, guys. We'll do more later. Thanks. Bye.